hermanos gemelos. Uno terminó preso y el otro millonario. Misma casa, mismos padres, misma crianza. Cuando les preguntaron a cada uno por separado, oye, ¿y por qué tu vida ha terminado así? Ambos dieron exactamente la misma respuesta. Es que con un padre como el mío, ¿qué esperabas? Misma herida, mismo trauma, mismo punto de partida. Pero uno lo usó como excusa para hundirse y el otro lo usó como combustible para elevarse. Ahí está la diferencia. No es de dónde vienes, es qué haces con de dónde vienes. La gente dice, es que vengo de una familia pobre, es que no tuve oportunidades, es que mi pasado me limita. Pero el pasado no decide tu futuro. Tu interpretación de él sí. Y esto no es motivación vacía, es ciencia. El Minnesota Twin Study analizó durante décadas a gemelos idénticos separados al nacer. Mismos genes exactos, diferentes familias, diferentes entornos. Resultado, había gemelos donde uno era adicto y el otro empresario exitoso. Misma genética, diferentes decisiones. Tu biología te da las cartas, pero tú decides cómo jugarlas. El éxito no viene de tener las cartas perfectas, viene de jugar bien las que tienes.